Gue beli aja deh semuanya nih yang ini. Ayo langganan di sini. Gimana? Kagak bisa. Bang, bagaimana? Udah. Oh, nyayuran aja lu. Ntar gue bungkusin, lu gue bungkusin. Pokoknya semuanya gue bungkusin rapi, tapi lebih rapi lagi kalau kita nonton Lenong Legenda cerita berikut ini. Ya udah deh. Aku heran deh sama raja kita. Minta apa aja dikabulin. Enak ini raja. Map. 2 menit. Oke. Sesuai aplikasi ya. Sepertinya itu suara geluduknya. Geluduk mulu nggak hujan-hujan. Artinya duduk mulu nggak jajan-jajan. Itu hujan. Ayo tadi. Ayo. Sono. Ayo. Jatuh dari langit, Raja. Dukun benar-benar sakti. Iya pastinya dong. Iya Bisa dong. membuat hujan emas. Ya Tuhan, kenapa hujan emas di istanaku? Ada apa ini? Mau lagi? Mau lagi? Cepat ambil semua emasnya dan kumpulkan. Stella cepat. Kembalikan emas itu. Hujan emas ini turun di istanaku, berarti ini milik kami. Kalau sampai ada yang mengambilnya, akan kupecat kalian semua. Dasar raja rakus. Iya, masa jatuh dari langit pun kita nggak boleh ngambil sedikit. Kalian ngomongin kami ya? Sekarang aku menjadi raja paling kaya sejagat raya. Harta kita berlimpah. 7 turunan harta kita tidak akan habis. Aku tidak hanya meminta hujan emas kepada dukun sakti itu, tapi aku meminta agar aku diberi kekuatan. Setiap benda yang aku sentuh akan menjadi emas. Wow! Kalau itu terjadi, kita tidak perlu dukun untuk menurunkan hujan emas. Tapi kakaknya bisa membuat emas itu sendiri. Kita kaya raya. Tepuk tangan dong. Aduh, sayur, sayur. Oi netizen. Udah pada makan sayur belum? Tong. Diem aja kebanyakan makan kangkung lo. Malu-malu amat. Nih makan sayur nih kalau kata pantun. Kalau kita naik komedi puter, siap-siap kudu kena guyur. Kalau kita mau sehat dan pintar harus sering-sering banyak makan sayur. Nih. Ada sayur apa aja nih? Sayur ada bawang merah, bawang putih. Ada banyak. Nagita bawa anak. Namanya Tario. Lahirnya di dalam bus kecil. Hey Tario, hey Tario. Tayo. Hey Tario. Abang. Sayur, sayur. Jualan nih. Kagak lagi reunian sama kangkung. Ya jualan lah. Nah, aja nanya lu. Abang jual sayur-sayuran. Sayur-sayuran bagaimana? Sayur beneran nih, sayur-sayuran bohongan. Sayur beneran. Mana lu? Ada banyak nih sayur-sayuran, bisa dipilih aja sendiri nih. Ada sayur yang baru nikah nggak, Bang? Sayur baru nikah? Heeh. Apaan? Bayem. Bayem apaan? Bayem Wong. Jual bayem. Bayem Wong. Nih. Mau berapa ikat? Jangan diikat, Bang. Emang dia salah apaan? Emang begitu konsep jualan bayam diikat. Ih, jangan diikat, mending diurai atau dikuncir nih. Bagus kan? Eh, lu mendingan ngobrol sama Timun dan sama gue. Eh, emang begitu dagangnya. Jadi dah beli nih, Bang, tuh. Eh. Tuh, lurus banget kayak tol Cipali tuh. Lihat. Ye, banyak Kurang makan sayur, Bang. Banyakin makan sayur. Ya, elah anaknya rubuh, Bang. Ngantuk. Ini kebanyakan sayur oyong kayak ini. Iya, makanya. Gimana nih? Nih kudu makan sayur-sayuran nih, ada bawang merah, ada bawang putih. Jangan digabung. Kenapa emang? Suka berantem. Jangan digabung. Silakan pilih nih, Po. Ada banyak banget sayur nih, Po. Pokoknya Mpo mau sayur apa aja. Pilih, pilih, Po. Pilih, Po. Pilih, Po. Pilih, Po. Ayo, Po. Ini enggak, Bang? Pare, pare tapi yang manis. Sini deh. Habis, ayo nanem pare pahit semua, Bang. Enggak. Lu nggak lihat internet ya? Kenapa emang? Ada tukang sayur bunuh pelanggan. Bagaimana caranya pare yang manis? Iya, cuma nanya, kan mau beli. Ada aja lu. Ini nih, pete nih, 3 juta aja. Mahal bener. Ya mau gak lo? Goceng dah. Dih, goceng. Tambahin 2.000. Ya ampun, 1.000. Ya udah ambil pilih yang lain. Pilih, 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 pilih. Sayur, sayur, DPL sayur. Buset. DPL sayur. Gimana lagi lo? Jangan dipegang doang, beli juga. Iya. Lu suka sayur apaan sih? Ini sayur yang jatuh aja nih. Ya Allah tuh. Gimana nggak kurus, Bang? Segala sayur jatuh. Sayang bener. Ini pelanggan sejati gua nih, pelanggan abadi nih. Ini anak ngapain pegangan mulu mau nyebrang dari tadi? Beli sayur apa, Bang? Ada sayur, Bang. Nih, pelanggan beneran nih beli. Nggak nanya doang kayak lu. Ini, Bang, anak saya harus makan sayur. Emang apa? Ih, sehari kagak makan sayur, kebun tetangga digadoin. Mosok. Anak lu segede gini makan sayur. Ih, makan sayur dia kalau makan sayur sama gerobaknya dimakan sama. Gue jadi takut nih. Gue jadi takut nih mau beli sayur apa nih, Bang? Katanya mau beli isian sayur sop. Isian sayur sop. Oke, saya pilihin. Pertama adalah kentang. Kentang ini adalah sayuran yang disukai anak kecil. Ah, kok gitu, Bang? Kan ada lagunya, kentang ding dong, kentang ding dong, kentang ding dong, ding dang ding dong, kentang ding dong, ding dang ding dong, ting tung, ting tung, tung. Nah, simpan. Nah, selanjutnya ada yang namanya ada wortel. Wortel. Wortel ini sangat baik untuk mata. Wah. Gajah makan wortel, kelinci makan wortel. Ada nggak gajah makan kelinci pakai softlens? Yang selanjutnya kacang panjang. Tapi jangan panjang-panjang. Emang kenapa, Bang? Yang panjang jaga. Yang kacang panjang, yang panjang jaga. Selanjutnya ada lagi banyak nih. Pokoknya ada lagi. Ini boleh nih. Pete juga boleh. Sayur sop pakai pete enak. Udah pakai udah. Bang, plastik kagak ada, Bang. Hah? Plastik ada nih. Nambah 200 kagak nih kayak ginian? Enggak dong. Silakan bungkus. Itu sayur sop. Kalau saya mau bikin sayur asem, gimana, Bang? Apa yang nanya doang lo nggak beli lo? Ini mah serius. Ini mah serius, Bang. Nih, ya ampun, ini suka banget ngeliat badan anak ini, Bang. Badan anak aja tuh. Ya Allah, tipis banget kayak tisu toilet. Oh, ini anaknya ibu? Anak saya. Putih, kecil, dari jauh kayak ketembet. Mau bikin sayur apa tadi? Sayur asem. Ini tadi bikin apa? Sop. Sayur sop. Cara bikin sayur asem, sayur sop yang udah jadi, nggak usah lu panasin, soalnya juga asem. Ya itu. Lu maunya gimana? Sayur asem, nih. Sayur asem caranya gampang, pakai kacang tanah. Tanahnya tanah wakaf apa tanah beli? Tanah sengketa. Ada aja jawaban lu. Ya itu yang pertama, yang kedua kudu pakai asem sama garam. Asemnya banget apa enggak? Kalau sayur asem, asemnya kebangetan, caranya gampang. Taruhin deodoran. Ya, lu sama kasih micin. Bang, enggak bang, enggak boleh bang makan micin. Micin tuh jadi bodoh. Apa? Lu suka suuzon sama micin lu? Kenapa sih? Nggak mungkin kayak gitu. Gua buktinya tanpa micin bodoh-bodoh aja. Micin dong. Wah, bener nih. Gua nggak terima sebagai keluarga micin nih. Kemarin dia makan micin, micin yang bodoh. Makasih. Terima kasih. Yaudah bang, yaudah deh, ayo beli aja deh semuanya nih yang ini. Ayo langganan di sini. Gimana kagak bisa? Bang, bagaimana? Udah. Oh, nyayuran dulu. Ntar gue bungkusin, lu gue bungkusin. Pokoknya semuanya gue bungkusin rapi, tapi lebih rapi lagi kalau kita nonton Lenong Legenda cerita berikut ini. Ya udah deh. Aku heran deh sama raja kita. Minta apa aja dikabulin. Enak ya jadi raja. Iya, Ayo juga heran. Emas sebanyak itu buat apa juga kira-kira? Ya buat pamer lah. Tapi sayang. Pelit.